Alfreð, þú varst kynntur sem þjálfari meistaraflokks kvenna hjá Val um daginn og svona nýfarinn að kynnast liðinu, hvernig líst þér á hópinn? Mér líst bara mjög vel á þetta, þetta er hérna flottur hópur og svona eins og kannski sést í dag, góð stemning í þessu og andi, þannig að mér líst vel á þetta. Það eru voru að tryggja sér í kvöldin í höllina. Er það ekki bara það sem það er eiga að vera? Svona ykkar mati? Það er rosalega flott finnst mér hjá Óskar og stelpunum að ná þessu skrefi af því að þetta er náttúrulega búin að vera svona uppbyggingarvetur á mörgu leiti og vera stígandi rétt átt og þá finnst mér það sannarlega eiga þetta skili. Náttúrulega hörku leikur og rosalega flott hjá að okkur að ná að klára þetta. Það var svona, frá því byrjum vetrar og frá því móti byrjaði, þá var svona verið að koma reynsluboltar inn, Begga og þessar stelpur sem hafa verið svona náðu að koma tilbaka. Var það svona tilstulli þíns að styrkja hópinn aftur? Nei. Ég hef ekkert með það að gera. Það eru náttúrulega, Silla og Kristín eru náttúrulega búin að vera í vetur og svo var Begga nú bara að koma. Það var bara tilvilin að hún var að koma tilbaka, svipalett og ég sko, já. Var að koma. Þannig, ekki frá minni hálfinu. Hvernig líst þér svona hópinn með því? Ertu búin að sjá eitthvað af þessu liðin sem er verið í höllinni? Já. Ég hef búin að horfa á þetta. Mér líst vel á þessu liði og þetta verða sama hver andstæðingur verður. Þá verður það mjög erfitt fyrir okkur en verðugt og skemmtilegt verkefni. Fjögur bestu liðin á Íslandi? Þetta er nú erfið spurning. Þetta eru fjögur bestu liðin í bikarnum, er það ekki þannig? Alla vera, svo segir taflan alltaf. Já, það er bara þannig. Það er efni og opni í þessu, en svona er þetta í bikarnum. Það er það sem að gera hann skemmtilega. Það eru náttúrulega, Valur, núverandi bikarmeistari, sérðu að þurfa að laga mikið sinn leik til þess að halda titlinum? Nei, ég held bara að þetta snúist nú fyrst og fremst halda áfram þessara vinnu sem hefur verið og verið í. Þetta er náttúrulega svolítið svona upp og niður. Vorum frekar slappar á móti Stjörnum og góðar í dag á mörgu leiti. Náum hins vegar ekki kannski að spila fullkomna leik í 2030. Þannig þetta er bara eins og fyrir dag. Það er að vinna og halda áfram að bæta sinn leik. Ánægður að vera komin í íslenska boltann aftur? Já, mjög gott. Þetta var flott í dag. Flottur handboltaleikur, tvekja góðra liða og ég finn til með Fylki, það var góð mæting og þetta var flott en svona er þetta og við unnum með einu marki, það verður náttúrulega ekki sætara. Nei, það er sigur? Það er sigur og ég finnst þetta flottur kvennahandboltaleikur með fullt af fólki og góðri spennu og þetta var flott.